La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La hawla wala quwwata illa billah. Anke tenge sa. Maxa tangarni, qaida do ku, yani, ɲaxame kuma hari, kebe ga ɲana kura kumpay, qaida kenda kuma kumpay koy. Anke ŋa dame ti ay, ti arida bil qada wal qadar, nan duŋe ti kite ŋa do kuto. Koni kan kenda ŋa na to kuma do ti kite ndo kuto. Ko ken kanna. Nge tanda an do Allah. O kuri kana nanti kalle ke, o kuma ti ara kuto niya. Anke do Allah, o kutan nanga Allah ma ke kibar ke da. Allah ma ke kitan ti ɲana da. Allah merkin ku, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Ko man ta tiga kala dingira be. Mais sababun kille, woni kelle gana. Wo maxa fo de beri, wo ga ma Allah gidan tuke be. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Tuwano kana tino gan kebe tuno wala kille saro go de beri. Ha? Wa orjere mure na maxa do na ga murti haramin killen kama. Ke kille haramte, ma haramte. Njabi. An dini ke kille ga harami do lahala be na kanda. Kille ke haramte do lahala be sikina kulla halon kanda. Ay gun kunda yaxaru kunda wona joppe yaxaru. Yaxaru ku killen para mene ga yaxaru kunta ona mbogu. Nantiya tere jamani ma me jamani. Fo ziyamar mene di batenga kenta riya bana. Wa ken ga na di yaxa. Yame tana tana. Ona ken murmunu. Ona njager makari. Yaxaru, Allah tiranga in cabati komponi maxa boko jahil moxo. Jahili mbakken ke lenki ma men mbakken ke. Atana xari. Yaxaru ke lenki. Yahay ɲaxamini guɲaro menaxa. Yahay ɲaxamini guɲaro menaxa, al-ikhtilat bayna ar-rijal wa nisa, na ɲaxami gundo menaxa. Ke bare. I wini kamo, i geni kamo. Iro konu ɲaxamini meri. Iro saran kalti ki so ɲaxamini, ko serno so tan bandunu iro so ɲaxamini. I ma xempe ke mbay. I wa sakano soro ɲa ku jira kinga keli gan no lo nanti aw gara kinya pa pengita. Ke su haramte. Anke ma kenu. Amma kenu. Amma miri. Ma. Anke ɲa daga nan pora kunda ɲaxara kun bonondi. Nan toxo soro ŋure. I ga jenda mbata. Anke ɲa wara nkara ke jira ke ɲima sara nga dangi. Nan kara. Nan kara ke nga nan gula mangan kara. Ke ɲa ɲaxara migan ke sara nga dan. Han mugu tan toxo jiri. Han mugu tan daga bato ɲole tanga anke nkara kita. Ngena sima kalle hillo ken taxano. Kalli bana no. Wala, anke ɲogo nan buli an nan gulle, ma an kara. Wala an kara kita, anke ke, yolen ko wala nda baton ken kulupe a kenu a baton botewo, anke koni kalle ɲimeno. Anke kalle ɲime. Parce que anke to, an jeni, an jeni ten kanan tan ran kina. Boxeur nda ngam. Yaxaru ko hay, i daga moxo mbay kele. Hari be ga de gawo, an ma jeni o, an ɲaxami gundi, a pamba na bugan daga, an ba ne voyage, a panti kanale. Anke ɲaxare sobi moxo, an tanji moxo, anke ti bidon ɲeri, bidon menu anke ŋa jinka ma, anke ti mini, anke ti gere, ken gare, an ga mina ŋa gere, an xa sobina, an xa tanjina. An ku tanjiro ke so wala mene. Ke me, mene jo ke mene ke batoni. An ɲaxam to wali go no mena, an ga saka go no mena. An de gandi an dira ɲerma mero ndira ke bato kama. Ha? An ken xa hay bakan ŋara an kina sira dulle sunda an kina gen nan ŋaw. Kaso ka tampile ujun tamari. An kina gana ganti xendan daga ganta mulana tonko an na ɲogo ŋara an na yexi na birandi. Men ta xaro yogo keru kenna tayi. A ga bara yegunu soronga na ga toxo yoro nte xaro kenna tari. Kay ti ganti maxa ti fo kaxan daga. A ga ndigi sagata. Wo ba xarnya suxe nga kelenki. Iro kubenu gano kelenki. I gantirni i gana xasu bani xasu ɲaxa kuma ina wutelle. A ga ti fo kaxan daga kayanu nga. Igo katina nkamula tina na gene an londina. An ga wota ga kuncuro di daga men go ke ma ke tungay. Garan binde bare ke ngana yaqi yaqi bana le mena gare. An kinya sene de. La ilaha illallah. Wangana ga nta ta on yal sumure ngari. Fuka kan golli bani ga golli kan golli. Anno kita kana nya gijang kita kana go toro. Kana yugon toro. Ke so ke problème aro. An be ga tan dironda hamma ga de ki. An pe ga problème bondi. Ya garan toro. An pe ga rondi katando ha garan toro. Ha garan dan ka gumpanan cu so ki mekele. Ati golina. An ta na kenya mulla. Bane ba ma le mena gare bane ba ma ga ya ke. Akinya ke sui. Se ku sere kuntuwanu wa koy. Sere ko na kunto kuma kanu kuna laga le ke ko. To be go mo sefene tikeni. O kunta du horon, kunta wasi. Kunta fo kono nan dangi Allah garo tuindi kebe, on dangi. Ake ganda. Gonto kono Allah kama tungay, kunta fo kono to yongil mudam. Khalas. Ke so ke no ke harama ma harabi. Ni ga mugu sagara de. Wa on ne ga igun kara. An ke ti men nan ke mbati. Tanda pawa me, andan korenga me. Kundro kitere. O nta ma, an ga kunta sigitanga, irande mande ngara kuna boku ni ga ne kime ga an ken tan bakkaw, parce que وإنه لحب الخير لشديد. Haramar me xeeri konna na kote ay. ألهاكم التكاثر, maxa gabe ɲa haramar me sura, honne ke ba ma ken tan ga. An ga ti garo fuka an ga ne ga ɲa hoy. Parce que Allah di toxo i tirni waxati ken do woro. O ku na di tirni ken do woro de. O ku tan na haraka ɲa, haraka baraka. An kana gille ille ɲa berke ngara an kan hokta. Ana sawu nun kule Allah nan ku, orjogo kuna Allah maxa. Ku biro anu kelen ke orjogo na Allah. Seringe be ngano kelen kay tinti ma o gindi golle yo. An pay dana an ga mula daga no bi haynu ne. Mais moy sunti maxa. An ke ɲogo me ra nan bisay ku. Mais anti fo kan kan daga. Anta na daga. Ken ɲa muskila ngan ken kamma anta ntella sarano kati ay daga kita daga an kutun tula an kan daga an kan ma to rere menu tula an kan ɲa duwara an kan katan tangora. Ira husina daga kere go bagandi. Ke hamine go bagandi daga. Yigo karaba tamba ka an daga na yigo jaguwa telle a. Kuminu ga jaguwa nan daga. Ar kuminu ga rati yonkilunga. Ar kuminu ga wusiye ngan kan daga na hokita. Inti bana kite yo. Inti bana. Mais jike koni dan ta kubinu hatini karaba in daga wo, kubinu hatini ini jago daga wo, kubinu ke to kunda wonna hokitaw. Hey, jike ken ken, jike ken ken, kite ken ken, kiti bana kiyai, safaru ma asiya ɲani, Allah kut kille ɲani, a ga na ɲa an ke nga karaba nan daga, an ga jago nan daga wo, kubinu garan daga kunya junun kitana golle ni bane. Ibinu garan de manan daga wo, ibinu garan husindi hoti kuma nan fo kana daga nan cago nan daga, junumu nga kun kamma, kun ga garan daga ya junun kitana. Wa an ke be ga karaba daga ra ga lingan ke be an kan daga an kan husi, an na hokita. Ken kan kun ka duran kiten ŋa kelenke. Karamo gore to ndiga mun tenga sa, to ndiga mun tenga du gore ngara maxa bara mo koni. Ala gari kebe kino ko kenya kona. Esan famo. Ugu tugare mura ke koy. Ugu tugare sumura ko kene be kun tugare, kun tugare mura la maxa. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Kun kirne na kata Allah. Ke ko ajuni ken. Ya mun tenga na an to muri an kiten wala. An ŋeri tuwana yugo ɲagana ŋa su bugana ke jin kibara na an na dana degandi, an na degandi. An ŋeri yugo ŋa to ŋa maxa bugana ke jin kimma degandi. Wa ŋa na degandi xa, wa maxa tawo, an kana ŋurolo na ngira daga. An nan dokelo an nan ngira na naxani tan ka jinga mona ŋeri. An ŋa na degandi so an telle. Wa ŋa ma degandi so an telle. Alle men telle, an tan Alla ɲagana ngira ɲagare me a kina na rondi. Wallahi. Wa n ke ni kiya kamma, هذا أنا عليه. N ke ni kiya kamma. Ŋo tu kiya ni sahaba ŋa ma. Sere su an ta kirni. An ti kana de. Wallahi billahi an ke ta kana de. An ga sere su sun ta ne ga. Na sago na ne ga. An ka kilimu an ga ne man. Wallahi an ti kana de. An ke ti kana Allah wa hinne tan tondo medi kate. Hinne ta ma. An ke sere tora dara. Wallahi. An ke tora dara kene. Na soron de ngeni, soron jinka mata, tanke ngati, tanke ni, ɲaru hinne no honne kudure. Hinne gana, hinne ɲana kunday. Allah ton pinne me kunday ba. Kundu fe. Kella wallahi. Kella wallahi, hinne dige. Zamai. Ana la akbar. An ke ɲugo girana ke jika mande ga gelli ke jira kinga ni meri banda gunya kise sunta. Bato gumu ɲimenu wa kona na kise na lo. Jike ma yande na, jike budne na kunda kun kiswari. An daga an ti fo kan na lo, migira ɲonta na lo, ma ɲi mege ɲonta na ron. An daga ken bato no kida. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ha? An kin kasara nga tella ma Allah bitu, amma Allah bitu, an dinan tam Allah pinta ma. Rengar agi. Aho gebe kelenki, ya hay tambo ɲawtu, an gana daga, an gana kiɲe birambe, an gana goli nan kasi tuwa. An ke no ke tambo kara. An ke tambo to jinka ma, an da ma kiɲare. La ilaha illallah. Ce, a ga ke ga to ndiga mun tin gasa. Sere gebe hay tambo ɲawtu, ngana kiye birambe, ngana golli nga tuwara. An ken ke jika ma an doxeri. Ke ga ma nga ma bi tambo maxa, an ken ngana har arjanna lemme kelen ke an ɲonki kenan turo fo ke tambo tuga bakan kama. Nabi me ken ko alayhi salatu wassalam, mu'minu ɲonkirum pay, hu bisa ay jongi danya arjanna kena tambo kama. Hatta yuqda anhu magan tuga bakan. An ke ɲimme hay kelenki, Allah ga ma kanga, an ke ɲimme ma Allah betu. Amma Allah betu. Awo ke bano kelenki, i ma dina ba, ma silama gum bamu. Ya haga setu diga, dina bucine be ma ken ka bono gari daga halle. Nan dinan tanga, nan damben tanga. O ho on tuno kelenki be ga ngoto kinga. Ke amun ten no ma. Wanki ɲa halle ga an dinan dan dambe an na ken tanga na ken kosi. Na bure ke mure men ganama. Nge ta lari na bure ke mure ke daga ndo danga ba. O na duna muru tay ba. Na toxo mo yonkinin kisi tay. Na toxo ma o mo dambe kisi. Dina. Ado dambe axu. Ke yani na buren kamma. Na buren ni fitna ni. Wa har ke na bure kita halan na kawana ke na bure golli dina ke adi. Ado na an dambe na surundi na an dambe na an dambe cuti. Ya? Mais an ke n pay kamana, an diina ŋa kamana bono do naabure be batten ŋa. An danben pay kamana bono do naabure be batten ŋa, kene kina bure an xabana an danben da an diinan korosanda, mais an ke diina ɲa hay bono tay. Wa sere su an naabure ŋa na ɲa lenki, a ga an diinan da an danben ɲa bono, ke naabure ma ɲa te. Kintini kare, toxo diga men de, sere su ga na ke lenki, an ke naaburi muru moxo, a da naaburi kite, ke ɲa sababa nan diinan da an danben bono, ke naabure ma ɲa. An muru moxo ma ɲa. Wallahi billahi, kuna na toxo diga men de, ke naaburi muru moxo ma ɲa. Sere su ga na wara de, ke naaburi moxo ba n ba ma ɲa te. An ke diinan pay bono naaburi mure be. An ke diinan pay bono, an danben pay bono naaburi moxo be. An ke mahar naaburen kitande kan de ɲa ha muru, xa diinan da an danben bono na batten. Diinan tanke ma daga ken bono xadi. Ha? Wa fagi, ku benu ga ra i ga kiɲe xa, i ro haqilo ga ma kiɲe ga ra, ku benu ga kiɲe, i ro haqilo ga kiɲe. I hay taxunu xadi ga ke jingille maxa kutono, ta ma yantende, ke su wadi, baton kerniya, o ku baton botere, i mbello baton ŋari, o gazi ɲemere, o moteri monore, a ro kunda bo kono yuganu ɲeme, a ro kun diga ngebe, gebe, gebe. Kilun ju boroke, bito ɲe, bito sikor kiɲa kilen kama. Ya la gamina. Pour que, sere benu ga halle, kunda ntaxa sina mirin kenu. Liyatazakka ulul albab, haqil su dunko nan taxa si miren kenu, i maxa i kitaw. Ku daga iri noxon Qur'an di kun kiɲe, hasira ko hitire. I ma hasira ko hitire, laysa hasadan min indi anfusihim. Hasira ko hitire nan diya kamana ɲa pour que a ga maxa da kempe. I kun xallen peti hasira ko pour que a ga maxa di. Ya kamana tonŋu ɲa koni, al haqqu yuqal. Xar tonŋu ke koni, wallahu ghadibu, hari gana ga butto, i ga tana gani hasir ɲa xar Alla xallen koni, kebe ga jinka maxa ken koni. Xar zahirin koni, a ga na waqin koni. Xar koni. Xar konde. Vraiment hinke degere keta. A xotono tella, honda bakke. Soro ɲa hay soro muru, soro ɲa soro mba kala, soro ɲa soro mpuren ba gi vidéo ŋuti gi sangalo dure. Ama ke me ma wose kita. A kiɲe ke, so huru ɲa hay saka gi vidéo. Sere wutunto ɲa hay ke gi, a yaxari mari guma hay saka. An ke ni dulle ni koy. Ko wutunto kelen ki hay saka, ira um pa ye to tanden pa. Ya hay kelen ki, ya hay saka. Ŋuno ɲa drokinya. Ya hay ke, ya hay ke man filme. Yogonu hay saka i kara. Kalanu ŋiri, biranto ŋiri, wutunto ŋiri. A kiɲe ke, est-ce que a kiɲe ke ba? Manga wuru pato ɲume. A kiɲe ke, jinji me gana butu me telima ga wure. A kiɲe ke, an ke nta an ke mbara na buru mo, ken na buru mo, an ke ga ɲa an kan nando dule me sando dule. An ga ɲi dule ga ɲa. Daxu ga ɲa, an ga ɲi kalla lenki me do. Wallahi billahi, dule daxu ga ɲa. An pa kebe konu, an pa kebe konu kira karamoxo de, an ke gari ngara sa tuwana. Allah. A ga ma tonko na kan pinne soronga ga ni waju. A ga ni gogo ke jinde ke. Wallahi billahi kuma hinniya. To gum pet ke ka tonŋu koni. Tonŋu ke an tinga gara kelen ki. Sere be ga tonŋu kelen ngan jatana leki. Ma Allah gari mu sun ka tonŋu ne in ka gari tonŋu no. Nga gara kara ke jilla ko be ga kara ke jiya kama. Ke nga ko dule da kumi keri. Iye mena ne gi dura ke jika. Iye menu kitira ngolle ɲa ke. Wa ma asabakum min musiba fa bima kasabat aydikum. Wallahi, musibo gana kitara, kitara men kitira ngolu ɲani ke, kele teberi. Ke na ga men kitira ngolle ni. Allah ga kit ke balla kit ke kete. O kulli manan ka gota Allah kite ga yimme kitira ngolle ka wari. Sepen ke kama, i kitira ngolle ke beri, ke ɲa ma daga di. Ke ɲa daga ndeti. An kitira ngolle nga fofori. Allah ti yira ga taga. Iri sababu nun taga. A ga na sababu nun taga. A ke ga diga me kono. Man ke diga me girina. Sababu ɲa legere. Sababu ɲa legere. An ga ma sababu lagata. Ke nga koni. An ni an duwa to ke porlo wuri. Wa ke nga kite nga wurnan kamala ra ko tala jonde. Kurono ke babu an godi. Kubinu gara jinka makelengi. Ma sababu kille laga iri du to jinka makelengi. I hinu nga lama. O kuma kutare. Nga sari hinu nga ni Allah magare. Kebe gan kabi kama wa kutu ngongono tay. O kun kenya kono. O watindi dugeri, o lumi duwara here keni, o ko kutu ɲa gongono na seberi na hakre kite gamma daga. Kenga hi kellen palle kita amruhum ila Allah. I hinun kutenga Allah maga tahta mashiyati adungen nogoni. O Qur'an ki sere kama koy. Kayfa ahkum alayhim? Ngen kitene kama kama lastu hakiman hatta ahkum alayhim. Kita no to koy. I hinun giren pallen kita ka ga ɲangi. O ku kuruna kita. I kallen palle ke, o ku kuruna kita, i yinu Allah maga, i jahannaba loyintu kuma, i jahannaba loyintu kuma, kiti ngurdi kama kento kuma, o kuna Allah kallen kono, sari ga kalla. Wa o na Allah kallen koni kallen palle, zahiru ngana konna gongoni ke killa kun, ke killa kun, kubinu ga halle gan hakle. Ka kubinu ga karake, i hinun kutenga Allah maga, ka garen ke koni wala serin puru, ken to kunta maga, kuro serin puru, no kamul nya bari. Wa i gana kara, yarno imbendi, intarno imbendu, ken to kunta kuma. Hadi yarji ila Allah kesa ni katale. To on gamun kuwai. Ku kuna nan kuru. A kota no a den kira nan kuru. A ɲeme. Mais an gana ti o ganji, a ku gana fati, jahannaba lemu ɲani, indaro jahannaba dibaka, o be lagara kota lanti an panima, o gana ke kona na buga na ti, a usa ken gari. Mais o kuta nanga, i ga kebe ɲana kilen kama, ken kila ma daga. Allah kut kilen bani. Et puis yon kin to hele ken kama. O kur kiya koni, o ken be ke yini kuten Allah ma. Khalas, do ni amni ke, nge tuwano ni kibata ko ke gai. Tuwano ke be ke mo tana ko kiya ko. Amruhum ila Allah ba'da mawtihim, i kallen palle, ba'da ighraqihim, i toxen palle, i kallen palle hinu ngalama. Xana jami kallen kani zahiri ko kusa fene kama, kile ke ma daga. A ma daga lenki, a ma daga kumere, wa kile ke ntar daga abadan. Ma duna ga giri, kille ke nta tele. A diga nti, an ti n diga ni fiyo. Ku be ga diga na, nan de kille kama, kille ke nti diga na kunda, kunda ni kille ke diga ni. Wa hiberu ga fati ga toxo di ga wo tundondi, do tundo ton kanu kele, ke nta kille ke diga ni, ha kumbani. Alla ga tono yonkunu ku korosi, ono yonkunu ku tanka, ho mixi keri, ho mixi bonondi. Ha? O ma kallen kanata. Sere ke biri kallen nata, parce que na ga ji kama, n jumpu, n ta hinderinga. Ha? N kore n ta hinderinga, n ti miringa. Fo kun kan daga kita, imma na kara, wala na toxe. An ke ma kallen nata gele, nabi ɲimen tan na ma kallen nata, an ke ni kallen nata, an ni nata ke na ga daga. An nata, an na kallen nata ma golla ma la betu, salli mbeli, suma mbeli, Alla kanna na mbeli, an ti kanna Alla, an ti Alla bata, amma Alla betu na jabe, golli siri suntama, an ken duro bugu, an silama ko ɲime maso, an ga lambaten cumayanten, e pamaya silami siri, silami bure, an ke mani Alla batana siri, Alla batana bure, an ke ma Alla betu, amma fofo deberi, an ken daga ɲonkin peri, tange na daga dukeri, imma na daga wolma na kara, ɲexe gombe wolma na toxo, yan jilla na kara na wote, ke sunna tangana an ke kele, an ke ngama daga harke jilla, an ke ni kale na ta, gele ngama daga ni na ta, e ce, ne gana ma, mpa wantella, imma na karo bana danke, ne gana fo nganya fay. Ngo tanke gele problème ngan ke ma, gele ranga ne maya. Gele ranga ne maya. Wallahi. Arno gemri sahaba, arna khair nyor, arno sutri. Ce, o kuma japa ila, o ma japa akhi. Gamu ku tenkani na su kat su galingana. La Allah kande na ya Allah, wana buke jinkille problème, Allah no raga dema. Arna khair nyor, Allah no raga subrani, no raga wasati, Allah halalenga baka harame. Allah no raga, wara ga su komante na kiyan kita kema. Fadla Sheikh Suna Hali fi mago. إن أصبت ما قلت فمن فضل الله، وإن أخطأت فعلى خطأي. وهذا ما لازم إرسال وإبلاغ إليكم، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.